Kenapa lu? Serius banget dari tadi. Ini Dan lagi nonton yang bikin basah. Apaan tuh? Bikin basah. Ajak gua lah. Gua juga pengen nih. Basah juga. Serius nih. Nih gue liatin ya. Tadi kan lama-lama basah. Ayo. Dia udah basah. Yeah!